La douleur le paralyse. Un nouveau coup heurte son ventre. Il roule dans la poussière, sa cape colorée s'enroulant autour de son corps, comme un étrange serpent ridicule. Les hommes s'esclaffent, ou aboient, comme une meute se rassasiant de leur gibier. L'homme tente de se relever, les hommes n'interviennent pas tout de suite, se gaussant encore face à sa posture titubante. Debout, le buste à peine soutenu par ses jambes, la cape déchirée et le plastron coloré taché de son propre sang, son visage tuméfié orné d'un masque ridicule, ne dissimule pas ses yeux. Son regard est encore habité par quelque chose. Un devoir ancestral, dépassant les instincts les plus primaires des hommes. Ce regard les effraie, malgré leurs rires incessants. Ils passent à l'attaque, conscients que ce regard pourrait les anéantir, car il est comme le feu face aux bêtes. Le combat le plus ancien de l'homme. La bestialité face à l'humanité. L'homme sait que c'est la fin, que son destin n'est pas héroïque. Il a beau porter un costume, il est loin de ces héros de papier. Il est plus proche d'un inadapté, d'un cas social. Pourtant, il sait que sa cause est juste. Qu'il a beau être ridicule, risible et pathétique, il a pourtant raison. Les inadaptés, ce sont eux, de par leur violence grasse et leur langage limité. Lui, il est le rêveur, celui qui veut dépasser cet état bestial de l'homme. Il ignore si cela est utile, car depuis toujours ce sont les bêtes qui priment dans notre monde et non les hommes. Il serre les poings et se met en garde. La troupe passe à l'attaque. Leurs visages n'étant plus des visages, seulement des crocs, des poings et des rictus étincelants. Il part le premier coup, mais le second l'atteint à la nuque. Les bêtes se causent davantage. Si elles le pouvaient, elles se rouleraient par terre en rigolant. Il saisit un homme par les épaules et agit de tout son poids pour le pousser. Il l'écrase contre un mur. Deux autres animaux le saisissent par les épaules. Il parvient à heurter du coude la mâchoire d'un des bestiaux. Celui-ci feule de douleur, tandis que le second le jette à terre. Il mord la poussière. L'homme ne ferme pas les yeux quand les pieds de la troupe le frappent. Il fixe le ciel et les étoiles. Il n'est déjà plus là. Il sait que sa cause est juste. Même si elle implique des collants et une cape, même s'il meurt inconnu, car il s'est senti vivant pendant un seul instant. Pendant un seul instant, il a été à sa juste place, menant le combat éternel, le seul qui mérite d'exister, la seule lutte qui doit exister, celle de l'homme contre la nature. Il ferme les yeux. Les coups pleuvent encore sur son corps, bien après que sa conscience l'ait quitté. I will be king.